और मम्मी फाइनली आ चुके हैं चांदनी चौक। इतनी मुश्किल से क्योंकि 2 घंटे लग गए हम लोग को घर से, बट फाइनली आ चुके। कितनी भीड़ है भाई साहब। अभी हम लोग जहाँ पर हैं यहाँ पे पूरा सिर्फ खाने का ही है। यहाँ पे इतनी ज़्यादा भीड़ है, मतलब मैं तुम लोग को दिखाती हूँ एक बार। जस्ट लुक एट इट, मतलब वो पूरा जाम है, वहाँ चढ़ नहीं सकता इंसान। और पूरी गली में सिर्फ खाना है, सिर्फ और सिर्फ खाना है। वो कचौड़ी, आलू की सब्जी, कुल्फ़ी, चाय वगैरह वगैरह, पूरा वही है यहाँ पर। हम लोग अभी उधर हो के आए, रिक्शा ले लिया, भैया हमें लेके जा रहे हैं। तो हम लोग अभी फतेहपुरी मार्केट जा रहे हैं बिकॉज़ हम लोग को घर का सामान लेना है। तो चांदनी चौक में इतना मिलता नहीं है, यहाँ पे सिर्फ ब्राइडल वगैरह का सामान मिलता है। तो अब बट तुम लोग को एक चीज़ मैं दिखाती हूँ, देखो तुम लोग भीड़ देखो, और वो सब खाने की जगह पर भीड़ है। हम लोग लिटरली पुरानी दिल्ली में हैं और ये पुरानी दिल्ली वाले वाइब्स ही आ रहे हैं यहाँ पे। जैसे सोबो जाके फीलिंग आती है कि हाँ सोबो में, वैसे ही। टुडे आई एम ट्राइंग टू मेक ठेचा पनीर, क्योंकि बहुत ज़्यादा सामान रखा है, पनीर बहुत रखा है। तो आई थॉट ऑफ मेकिंग इट बिकॉज आफ्टर द डिश वेंट सो वायरल, आई वांटेड टू ट्राई इट। तो आई थिंक टुडे इज़ द डे दैट आई बी डूइंग इट। मैंने ऊपर से देख लिया है रेसिपी कैसे बना, इट्स नॉट दैट डिफिकल्ट। सो वी शुड बी एबल टू मेक इट। टू गिव यू गाइज एन आइडिया ऑफ व्हाट आई एम डूइंग, मैंने यहाँ पे गार्लिक पील कर लिया है, वी हैव पनीर, कैप्सिकम, एंड आई एम ऑल्सो थिंकिंग ऑफ मेकिंग मशरूम टिक्का, क्योंकि अपने पास मशरूम भी है। सो लेट्स जस्ट सी हाउ सक्सेसफुल दिस इज़ गोना बी। यहाँ पे सब कुछ रोस्ट कर लिया मैंने। नाउ लेट्स जस्ट इसको मिक्सी में ब्लेंड कर लेते हैं। ये मिक्सी में चलाने के बाद ऐसा दिख रहा है ये दिस इज़ सपोज टू बी ऐसे ही कोर्स, बट आई एम थिंकिंग आई ऐड सम लेमन एंड मैं इसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डालूंगी तो वो अच्छा टेस्ट आए। आई हैव कोटेड दैट पनीर रियली वेल। वो एक ऐसा हो गया बिकॉज थोड़ा सा ठेचा कम पड़ गया था, बट ठीक है। अदर्स आर कोटेड रियली वेल। अभी दिस पैन इज़ गेटिंग हीटेड अप बिकॉज थोड़ा भी अगर ठंडा रहेगा तो सब कुछ चिपक जाएगा। तो वी हैव टू मेक श्योर कि ये गर्म है अच्छे से। और ये मशरूम टिक्का भी मैरिनेट करने रख दिया था मैंने। इट लुक्स वेरी प्रिटी, द कलर। फाइनली मेरा ठेचा पनीर और ये मशरूम टिक्का बन चुका है। मैं थोड़ा सा पनीर भी ऐड कर दिया क्योंकि अच्छा लग रहा था वो उसमें, और ये शेजवान और ये थोड़ा सा वेजीज जो टिक्के के साथ आती है। अभी टेस्ट करते हैं इसका। पापा खा के बताएंगे अभी कैसा है। प्लीज़ वो मशरूम खाओ। This is awesome. सही में भाई सिर्फ यूट्यूब के लिए मत बोलो, सच में बताओ। सही में ऐसा ही वो आ रहा है। कैसा? स्मोकी फ्लेवर और वेरी टेस्टी चटनी। और वो ठेचा पनीर भी खा के देखो। वेजी रोल। अभी मुंबई में नहीं हो तो थोड़ा सा मुंबई टच। वेरी टेस्टी रियली, है ना? अच्छा है ना? एकदम। Let's sit and reflect on 2025 because I really wanted to do this. We'll be doing everything, vision boards, music, books, and you can also sit and reflect with me on your 2025. First of all, what a year, like matlab, it was crazy bhai. To give a shout out to my college because
it just added on to my pain. Sundays को college था, then on Mondays we were supposed to have छुट्टी, but that was taken by extra lectures. So basically this semester it's not even ended till now, like ख़त्म भी नहीं हुआ है, but it still took everything that we had. Like imagine हम लोग 23 days लगातार जा रहे हैं. That is even worse. This time for a reason exams felt like forever. It was like it's never ending, like कभी ख़त्म ही नहीं होने वाले. We had like exams for 19 days. It was, पता नहीं, it was this time it was more difficult because पता नहीं शायद MIP में जाके 4 महीने के बाद मेरी आदत छूट गया या पता नहीं क्या, but it seemed so long. It was like forever I'm just giving exams. मतलब एक दिन पे तो मेरा रूटीन ऐसा हो गया था दिसंबर में कि आई यूज़ टू कम फ्रॉम कॉलेज, आई यूज़ टू स्टडी फॉर एग्ज़ाम, गोइंग नेक्स्ट डे, कमिंग गोइंग, एंड देन जब एग्ज़ाम खत्म हुआ फिर भी फुर्सत नहीं, बिकॉज वी हैड बैक टू बैक प्रेजेंटेशंस. सो इट वाज लाइक वी यूज्ड टू गेट अप विद द लैपटॉप्स एंड स्लीप विद द लैपटॉप्स, ओनली डूइंग ऑल द प्रेजेंटेशंस. It's like, let's just keep this college stuff aside for a while because I just can go forever and ever with this rant. So let's just focus on the real reflections that happened 2025, because I think सबके लिए ये year was a roller coaster with everything happening out of your control. And one thing that I've learned this year is basically change is the only constant. It's like life mantra, because that is something, you know, it has really taught me. मतलब हमें पता होता कहीं ना कहीं, but this year literally taught me that. So I'll just show you guys what my vision board looked like. Sit and reflect that, because this was genuinely my first time. I just, you know, सबको देख के I just felt like should I also try it out. I just believe that, yeah, if you think about something, you tend to do stuff in that direction. But this was something that I did for the first time, and I was like, ठीक है करके देखते क्या ही फ़र्क पड़ता है. But oh my god, like now that I sit and reflect, not like all, because not everything is possible at one go, but बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं which has actually happened. So I'll just put photo somewhere here so you will get an idea. So I had put this photo of my internship, like a corporate photo, the one here. So I actually got an internship through my college, which was like for 4 months long. One thing has been done here. Then I had also put, just please हंसना मत first of all, but मैंने ये डाला था YouTube का ये silver button. So that was not because I wanted a silver button, but it was because I wanted to start a YouTube channel from a very long time. So it was just for the basis of this picture was for my own motivation, that, you know, I have to. And I remember Coldplay definitely was my first YouTube video. So yeah, that also is done. Then now that we have talked about Coldplay, I also have, I have an exact photo, a concert ka photo, which, because I have never been to a concert, like a proper concert. So I had put this in my vision board. So I went to 2 concerts this year. One was Coldplay and one was Ed Sheeran. So it was crazy. So definitely that concert thing also came up too. फिर मैंने I had put this money ka image because I wanted to do something where I could earn. So it is funny because I got a paid internship, this collab with a brand. So from there also I got some money. So that was also my first collab with the brand, a paid collab, not a barter one. So that was also a good one. Then there's another photo where this girl is reading. So I really wanted to, you know, get back to reading. तो मैंने इस बार actually I completed like 3 or 4 books. One was Morisaki, one was Before the Coffee Gets Cold. Then I read The Palace of Illusions. What else? Okay, so I had put one picture of this PR thing, but I did not get any PR boxes, so that did not come true. But I did get that one collab, and I did get one restaurant se bhi collab where they gave me food and I had to make a reel. So that was a good one because it was like मेरा first experience, तो वो अच्छा था with my friends. Then also talking about music,
I think I enjoyed a lot of music this time. It was mostly Taylor Swift and a lot of old Hindi songs. But one constant song, वो मेरा Spotify rap में भी top song है, that was Call It What You Want. Call it what you want, yeah, call it what you want to, my baby. Fly like a jet stream, whatever. So that song, I don't know, like Reputation era is something else. Now I can go for ever and ever about Reputation, but हाँ. So that was like my personality of the year बन गया था वो एक point पे. It was genuinely good. I love that song. And coming to books, I really loved one book was The Palace of Illusions, and this one, the Days at Morisaki bookshop. I loved it. Like वो सिर्फ 150 pages की book है, but amazing book, बहुत अच्छी book है वो. If you guys feel like having a short read, you should try reading. It's by a Japanese author, मुझे author का नाम याद नहीं है, but वो book बहुत अच्छी है. So I used to read it when मैं travel करती थी MIP के लिए. So I used to travel for 2 hours in the morning and 2 hours while returning back to my PG. तो I used to sit and read because कितने ही गाने सुनूँ भाई. तो I used to sit and read that book. तो I actually during my MIP I completed a lot of books while traveling. Talking about travel, मैं travel में I went to Karjat with my friends and मैं फिर where did I go? I went to Alibag also. तो वो दोनों ट्रिप बहुत अच्छे थे. That's it. I did not go anywhere else, but I did explore many places in Mumbai itself. But मेरे पास इतना time नहीं था, तो I did not do anything in December except one collab that I had to do with My Oh My. And yeah, बस और फिर घर आने को तुम count कर लो एक travel. So that was it. That's it. That was the only entire travel I did in 2025. And also, I think how can I forget to Vada wala thing where I went with Gandali and Shreya. Oh my god, वो vlog मैं इतनी बार देख चुकी हूँ because that was something else. That weekend it was like हम लोग सब चीज़ों से दूर हैं. We have no stress in our life. We just enjoyed. We were in the moment. So the Vada wala vlog was really amazing. Then I also हाँ फिर निपुण के भैया की शादी थी. We all came to Delhi. That was also amazing. इतना मज़ा किया हमने शादी में. And how can I forget travel में I went to Taj Mahal with मम्मी पापा. तो वो बहुत अच्छा था. And it was a good time that I had. Also one more thing, I went to वडोदरा. मेरे internship में हम लोग को भेजा गया था वडोदरा for like 2 days. So that was also in my travel. Now I sit and reflect. I did a lot actually. And yeah, I think that was a good year to look back at. But I don't know, it's like a bittersweet year in the end of the day. But I hope you would also sit and reflect on in 2025. So I also posted an ins and outs Instagram per, so you can go and check it out because I really want to stick by things this year in 2026. So this is the last vlog of 2025 and I hope you all stay healthy and happy. Bye guys. Meet you in 2026. Bye.